Shengero ry'Imana, tugire Kristo. Kandi nsubiye kandi gushima cyane kuri ako kanya bampaye, nezerwana namwe ubona mwanyagiriye ngaha. Nk'uko babivuze, murashobora kuba mutari munzi, hari abari banzi kumbure mu mihana, kuko na jewe ndi uwo ngaha nyene hafi, ntabwo ndi uwa kure. Abari banzi bandugiriza ibiganza. Imana ihabwe icyubahiro. Murabona ko ndi uwo ngaha. None rero mumpaye akanya kugira ngo nsubire kubaramutsa, nsubira kandi kubabwira ko nezerewe nitavye akamo natewe n'indongozi zanyu. Mwungere yampaye ubutumire kugira ngo nze kunezerwa na n'iri shengero ry'Imana ngaha mu Gisoro kuri uno munsi udasanzwe cyane ku Banyagisoro. None rero ndabashimiye cyane, Imana ibandanye ibibahera umugisha. Nshimye kandi ko na jewe Imana yamfashije nkashobora gushika ngaha kugira ngo, nk'uko badusabiye ko Abanyagisoro twogumana umunezero, dusangire uno munezero mufise uno munsi, kandi twizera ko uwo munezero muzowamana ibihe byose, Imana izibibashoboze. None rero sinje gufata akanya, twagushima cyane ubutumire mwampaye, kuko nsanzwe nsengera mu ishengero rya Katolika, nsanzwe nsengera, ariko amashengero yose turahurira ku kintu kimwe. Icyo duhurirako ni ukwemera Imana imwe rudende yonyine imwesa. None rero nicyo gituma na jewe dusangiye ukwemera na mwebwe. Imana ibihererwe icyubahiro. Mu gushima kandi ubutumire n'akamo mwanteye, nsubira kandi kubizeza yuko no mu bundi bubwiriza busanzwe buhari, ntabyo nari bimenyereye, mwumvise ko ububwiriza buri muri Pantekoti Ruyigi, Ruyigi ari 102, dushize ko ubugabo uno munsi. None rero murumva yuko aho kubwiririza no kumenyekanishiriza ijambo ry'Imana hagutse cyane rwose. Icyo ni ikintu cyane dushimira ishengero rya Pantekoti. Mumfashe, ishengero ry'Imana, tubakeze cyane. Dushima kandi tubakeza ko muri Pantekoti ishengero dushingira intahe cyane, ko ari ishengero ryamaze kwitabira akamo k'indongozi, kuko murazi yuko mu ijambo ry'Imana hatwigisha kumvira abaganzi. None rero by'ukuri tubaravye na twebwe twiravye aba, tukaraba abakozi b'Imana, ishengero ry'Imana, turabona yuko by'ukuri ari ishengero ryamaze kumva akamo k'indongozi, zaba indongozi ziturongoye ku rwego rw'igihugu, haba n'indongozi ziturongoye mu ishengero, kuko mwiravye by'ukuri tubaravye nta nkeka ko iri shengero ry'Imana riri ngaha ari ishengero ryamaze kumva ko turiko dukora, turondera iterambere ry'imitima, turondera iterambere ry'imibiri, kuko umubiri tutafise ibitubeshaho, n'ijambo ry'Imana hari igihe usanga twatiriganye, ugasanga ntirironse aho rishikiye. None rero turabakeje cyane, kandi mubandanye muri iyo nzira, mubandanye mutambutsa n'abandi mubona yuko bikiriko biragora kugira ngo bashobore kumva yuko twobandanya twumvira indongozi zidushakira ineza. Rero nkagushima cyane mu mazina y'iwanje, ku batari banzi nitwa Diane Niyibitanga, mvuka muri no komine nyene ya Ruyigi, muri zone ya Kayongozi, kandi ndizera yuko. Tuzobandanye tubana neza na mwebwe, kuko nimwe mwatuzanye ngaha. Imana ibahishimire cyane. Nzoba umusuku wanyu nyene, ariko nizera ko na mwebwe muzontambutsa, kuko na jewe aho gutambukira si uko ndahabona cyane.